Tikulandireni pano patiyankhuleni Ambuye, ndipo lero ndi lachisanu mulungu wa 6 mu nyengo ya Pasaka pa 10 Meyi. Tipemphere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Inu Mulungu mwatikonzera moyo osatha nkuuka kwa Yesu Khristu. Mukweze mitima yathu kwa mpulumutsi wathu okhala pa dzanja lanu lamanja, kuti akadzabwera mu ulemu wake ife amene tabadwa kwatsopano tilandire chimwemwe cha moyo osatha. Amen. Mawu athu oyamba lero akuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi mutu wa 18 ndime ya 9 mpaka na 18. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Frank Magela kuchokera ku Our Lady of Hope Chipaso Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu uchokera uthenga wa Yohane 16 ndime ya 20 mpaka na 23. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Chikaya, a Carmelite Missionaries kuchokera ku Carmel Prayer House Kasungu mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Ndili nawo anthu ambiri mu mzinda muno. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Tsiku lina usiku Ambuye adaonekera Paulo m'masomphenya namuwuza kuti, usaope, koma upitirire kulalika. Usakhale chete ayi, pakuti ine ndili nawe pamodzi. Palibe munthu odzakukhudza kuti akuchite choyipa. Ndipo ndili nawo anthu ambiri mu mzinda muno. Choncho Paulo adakhala komweko kwa chaka chimodzi ndi miyezi 6 akuphunzitsa mawu a Mulungu. Pamene Galiyo anali bwanamkubwa wa ku Akaiya, Ayuda onse pamodzi adawukira Paulo namtengera ku bwalo la milandu. Iwo adati, munthu uyu akukopa anthu kuti azipembedza Mulungu mwa njira zotsutsana ndi malamulo athu. Koma pamene Paulo adati azilankhula, Galiyo adawuza Ayuda kuti, ukadakhala mulandu wakuti munthu walakwira malamulo kapena wakuti walakwira nzake, bwezi nditakumvetsetsani bwinobwino. Koma popeza kuti ndi nkhani yokhudza mawu ndi mayina ndiponso malamulo anu, mudzionere nokha. Kuti ndiweruze zimenezi ine toto. Atatero adawapirikitsa ku bwaloko. Pamenepo onsewo adagwira Sosteni, mkulu wa nyumba ya mapemphero ya Ayuda, nammenyera m'bwalo momwemo. Koma Galiyo sadasamale zimenezi. Paulo adakhalabe ku Korinto masiku ambiri. Pambuyo pake adalawirana ndi abale, nalowa mchombo kuti akupita ku Siriya.
pamodzi ndi Pulisila ndi Akwila. Asanalowe m'chombomo, Paulo adameta tsitsi lake ku Kenkireya, chifukwa anali atachita lumbiro kwa Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adauza ophunzira ake kuti, ndithu ndikunenetsa kuti inu mudzalira ndi kukhudza, koma anthu odalira zapansi pano adzakondwa. Inu mudzamva chisoni, koma chisoni chanu chidzasanduka chimwemwe. Pa nthawi yochira mayi amavutika chifukwa nthawi yake yafika, koma pamene wabadwa mwana saganizakonso za kuzunzika chifukwa cha chimwemwe chakuti kunja kuno kwabadwa mwana. Chomwecho inunso mukuvutika tsopano, koma ndidzakuonaninso. Pamenepo mtima wanu udzakondwa, ndipo palibe munthu amene adzakulandani chimwemwe chanucho. Pa tsiku limenelo simudzandifunsa kanthu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lerosotu mawu athu oyamba ochokera m'buku la Ntchito za Atumwi akuti usaope, koma upitirire kulalika. Usakhale chete ayi, pakuti ine ndili nawe pamodzi. Ndi mawutu achilimbikiso, mawu amene Paulo akuwamva m'masomphenya. Ndipo timaona moyo wa Paulo kuti sanali wamantha, samaopa, amalalikira posepose, sanali okhala chete pamene iye amenera kuyankhulapo. Ukadakhala mulandu wakuti munthu wachimwira lamulo kapena wakuti walakwira mnzake, bwezi nditakumverani bwinobwino. Apa tikuona Galiyo amene amaweruza mulandu wa Paulo, akuwauza anthu amene akumuuza Paulo chakumpereka Paulo kuti zimene zotu ndi zanu. Mulandu Paulo sanalakwe. Mulungu amatuma anthu ena tikakhala tili pa chilungamo, tikakhala tili pa choonadi, kuti atiyankhulire, atimenyere nkhondo. Koma tikoma popeza kuti ndi nkhani yokhudza mawu ndi mayina, ndiponso malamulo anu, muzionere nokha. Kumutetezatu Paulo, kutetezedwa ndi anthu amene sitingaganizire kuti angamuteteze, koma zimenezotu zidachitika pamene Ayuda atamugwira wina ndi kuyamba kumumenya Sosteni uja. Koma Galiyo akuti zimenezo ndi zanu, ine sizikundikhuza. Pauloyi sindimuweruza ayi. Kodi ifenso mmoyo wathu zoterezi sizidatichitikirepo? Kuti nthawi imene tikuganizira kuti zonse zatha ndipo tikhala m'mavuto akulu, timangopezeka kuti tapulumuka. Wina wake wachita zina zake, kapena watiteteza, kapena nthawi imene tinakapezeka mu ngozi ina yake yoyipa, mwina nkupeza zachitika zina zake, ife sitinakwere galimoto imeneyo. Mulungu kuyankhula nafe mu njira zosiyanasiyana, kusiyana ndi mmene ife timaganizira. Ambuye Yesu tulero akutithandizanso ife kuti tidziwe kuti iwo amakhala nafe nthawi zonse.
iwo amabwera kwa ife, ndipo pamene moyo wathu tauyika kuti senta yake, kuti chikatikati cha moyo wathu chikukhala kuti ndi Ambuye Yesu, tayika Ambuye Yesu pakati pa moyo wathu, mavuto ena onse amachoka mmoyo wathu, mavuto sakhalapo mmoyo wathu. Apapa Francis amatiuza kuti mavuto amene timakumana nawo pa moyo wathu wa dziko lapansi pano ndi mavutonso amene amatha kutithandiza ife kuti tione kuti chikondwerero, joy imene timene okhala nayo ndi yosatha. Chifukwa choona mavuto amenewa amene timatha kudusamo ndi kumaona chimwemwe chimene chikubwera kusogolo kwathu, timathanso kuona anthu amene amadzipereka, aja timanati amalitiri, amatha kudzipereka m'mavuto ndi kufa, chifukwa amakhala akudziwa kuti pambuyo pa zimenezo pabwera chikondwerero, pabwera chimwemwe. Kodi inuyo ndi ine timatha kudzipereka kuti tidziona kuti chikondwerero chikubwera pa moyo wathu umene ukubwera pasogolo? Lero Ambuye Yesu afunanso kutiuza kuti kukhala ndi iwowo timatha kudziwa tanthauzo la mavuto amene ife timakumana nawo. Ululu umene ife timakumana nawo ndi ululu umene ukubweresa chimwemwe pambuyo pake. N'chifukwa leronso Ambuye Yesu akutiuza za mayi amene akuchira, kuti amava ululu koma akaona mwana amene wabadwayo amakhala pa chikondwerero, pa chimwemwe. Ifenso pamene Ambuye Yesu akuchoka pakati pathu, akukwera pakati pathu la Mulungu likubwerali, tikuyenera kuyang'ananso chimwemwe chimene chikubwera, tikuchoka kwawo kwakubwera ano kudzakhala nafe nthawi zonse pamene atakatitumizire Mzimu Woyera. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.